Hun hong pia uh e sia. Lungdam e. Tedim Post te tungah kei ka min Pu Pu Thang in hong kithei in maw, Mung Lan Thang hi ning in ah. I khawmpi ah ZIUSA, Zomi Innkuan USA te i deihsakna tawh amau sapna hang tawh kei mimal a na pai hi ning in maw. In tuni a ni masa ni in ah tulaitak i tuahkhak minam sungah a nop lohna tuamtuam maw tawh kitelkhialhna, kitheikhialhna, kiho theih lohna, buaina tuamtuamte nasia takin ah kikupkhopna kinei in maw. In mailamah hihte bangci leng nawktan zo ding, hihte panin ah bangci leng suakta zo ding cihte nakpi tak kikupna om in ah. In nitak lam kizom lai ding maw tawh. Mipite in bel hih khawmpi ah thautawite in pai kei leh mawk ngai hiam kici ken hi sam lo in ah. Inn khat i lam dingte zong a khuam kua tawh phot kul maw tawh. A khuam phuh kul, a zawl khun kul, a banban e. Ni khat tua ni khat lam ziau cih bang notebook nangawn kizo lopi maw. Ahih ciangah hih khawmpi panin ah mailamah Zomite sungah ki-it kilemna a kuakua, a thautawi le tawi tak kei le a kuakua ki-it kilemna hong piankhiat nading a kipatkhiatna maw, a tawpna hi lo, a kipatkhiatna hi ding hi ci-in a lamen ing e. Lungdam ei. Tu zawh kum bangzah khit khawng ciang tun mah in a kiteel om khin cin aw, ei gam ah kiteel om khin ahih ciangah tua kiteelna i result tungtawn le tua nang i muhnate na gawm tuah ciangin a mate bang dan na lamen toto a? Tua i buaina cu a tamzaw bel hih Kawlgam bang ci leng a Kawl sung buaina pan mang lawh tawi ve maw. In tun a Kawl sung zong a kilem ding lam manawh tai ci a, amah hong kilem le zong ei zong tampi tak bel kilemna lam manawh veve ni e. Manlang tuam veve ni te ei a zong maw. Ai, lungdam ei sia. Tua le a dang na gen beh nop om lai tam maw? Lungdam ei, mipite na teng ci khat lungduai in maw tawh. Hih pen kipatna hi pan hi, deih khempeuh lap a khuang tuma tuma piang ziau hi sam lo in ah, a banban a kal khat kal khat i suan toto ding hi, lungduai takin a kal khuat kal suan khawm lai ciat ni ci-in zawn ing ei, lungdam ei.